Aho, tor iya hokke o. Ai tokkon de ebar hoda. Ai hintu ejde hijeni. Nahi onyo morotto dating mare lottun? Tho, tho, to mone ekka parang do. Ai senenni guri hoj. Mor iya, more bade onno hare loda no obo. Ikkunu hi mili becche? Jinde tenga pebak sini sebak. Mor iya, tengar lub nei. Judi tengar lub thedo, te mo loi relation no gollung. Oi yo, tomma ejer. Thak mui jangor goi. Sorry Bijoy da, hette ekkan mui deri oyong. Sorry hone do, hono pap pada no jabo. Mui ekkena deri ole do, more tui sasti doj. Ikkunu do tottun sasti ha poribo. Somossa nei, tui hi sasti dibi de? Hi sasti dim? Tui more din putti je sasti an doj, se sasti an dim diya. Hanot duri 10 bar ut baj gor. Oye, gurim. Iyani diri guri ejana sasti. Ekdin age, ekdin purnima, toro ekdin edin noi obo. Oye, ot. Accha Riya, amar relation hi real nahi fake? Ar thagot guri e hodan hudu pelego. Mui bari dorangor. Jedinne tore arim, mone guribe sinine mun nei. Se faltu hoda no hoj. Relation gorana siyan hi pap nahi? Relation gorana siyan pap noi, break up gorana siyan pap. Accha Riya, amar dijone majkhane judi hiyo pakka deloni darandi, tui sekke hi guribi? Bijoy da, mui tore ecche hub emotional pang. Bijoy da, accha tor hi oye? Na, na, mor hissu noi. Tui judi onno at dhuri nejacchoi, mor ar sojjo no obo. Sekkene mone guri, mui ei pittimittun aji jeyong. Tui aro pagol sol horo. Ei hodani sunibatte mui toi de ijjonge ayo. Sorry, mui ar no hom ai. Muiyo tore sap hoda hoi dongor, more sara tui onno miley loi hoda hoi no paribi. Ar miji no paribi. Oye, mui ecche tore hoda dongor. Mui onno miley loi noyo mili, noyo miji. Hodai no hom ai. Hottai, mo jibonano dali di pari. Karon mo jibonot hottomo tui, sejo tui. Asole Bijoy da, tui more ettoman hoj pacchi mui age hobor no pedung. Mo jibonot pottom dol monor manuj peyong. Asole Bijoy da, mui tore sotti hoj pang. Mui tore bujan hoj pang. Bej deri obonge noni, moro gorot ham age, jiyoi. Accha, thik age. Riya, bele Facebook dukut bisu. Ode, ode. Sir, tore ekkan question gottung, mind no guribi ni? Ar mind guribar hi age? Ar satro jodi mastorore proshno no golle, te paribo English. Ar sir, tui do more private sigai tucchi, mui do tore degonge Facebook-ot chatting gorocchi. Tui hi prem gorotte nahi sir? Ar mo sanne manjore honne jo patta dibo ai. Sir, tore do ecche hub smart lage. Te sir, tor jibonot tui ejo haror loi relation no goroj? Na. Te mui ikku tore mile thik guri didung, relation guribi ai sir. Asole to sanne dol mile mo jibonot ejo no degong. Ar tui aro dol mile guri suk pele oi de. Mo soge olode tui sera. Sir, siyan guri no honna, mui lajang ase. Lajebar hi age, jiyan sotti siyan hongotte. Accha sir, toma gorot honna na agon? Ama gorot hi oine, bana mui gai gai. Sigon thakke ma muri jeyegoi, ar godono do aro ba muri jeyegoi. Te gai gai hene solo? A baba hidu sompotti deli di jiyede, iyen ekkana hidi larsor guri hange. Asa to do ekko bo dorkar oye. Amar aro honna pede bo ai. Ai no pede da, em ba ekko dhoni family-r po. Lega porar joggotayo age, ar sehara puro Shahrukh Khan. Are ani pedotte no ne. Sorry, sir. Oye, ecche do ani ne poran olo, 10ta bajje. Oye, hele poribong, okay? Okay, sir. He Riya, tomar relation henjan soler? Relation-o hoda no hoj, mo monan ekko jaguluk oye. Ekko hi gurim hobor no pang. A hi oye de? Dada thik guri dede private mattecche, ekka dol noi puro. Hono sibe loi premot polle nahi? Hissu buji no parongor, ikkunu mui hi gurim hijeni. A sibe loi relation gorle Bijoy dare do sit pure para obo. Ede muiyo ekko siyan bagongotte na dobol marim hijeni. Mogodi, diyan not hunyo di. Diyan not huj dili, di akke sere ekkere pukkuluk. Siyan oi na babongor na Bijoy dare break up dim hijeni. Se mastor bo homba rajputro hijeni, ekka more degej de. Tui ekbar degili de, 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 letto pele bede. Oi mui tore helle degem. Accha, oi degej. Ha, tumi iyot hi tema goro? Hi tema guribong? Dibone ekka golpo guritte. Riya, tui Bijoy dare no degojo? No degong do, ecche te college-ot no eje. Ha, oye ai. Riya, ei hi olo? Sir, helle tor hono ham age nahi? Age do, Riya. Hi ham? Private sige pange. Sukurbare private sigacche nahi? Ode. Sir, helle dibucche more ekka time di paribi? Hitte? Sir, tolloi ekkan dorkar agede. Ahile toma gorot embi ai? Gorot noi, Jumgo restaurant-ot ele obo. Oye ai. Thank you, sir. Hello. Ai mare, toma hallo hoda ho. O, mo bandobi bole ekka hoda hongotte. O. A tui more hette emba redot call dus? Ecche dine bor holo hoda hono ba. Redot tora monot udini, sip ratte. Sene call lunge. O, oye gum ja, muiyo ekko gum jem. Oye, good night. Hoi, to rajputro bo hokke ebo? Bachchang na, hokke ebo do. O ma, tui sale neje propose no gorot? Na de. Morari jadi madi si propose gotte. Manje propose guri tangole are bede si. Ai icche propose gurim ai. Halik Bijoy dare sip pure para obode ai. Ai, hitte sip pure para odo? Dojon noi hoda ho. Ikko sari gele arokko age. Hobor pabi ole, mokko ajai boccheyo nei, boccho ajai mokkoyo nei. Te muribi de ai. Uiyo sade tobono ejette, uiyo sa. Ei, hi hobor iya? Gom do sa. Ei, talo porichoi guri dibatte tore dakkong ai. O, accha. Ibe olode mo somajje, ami talo ekkan college-ot puri de. Riyar sir ole moro sir obe. Te sir gom agoj? Ode a gom do. Tumi thago de. Mor ekkan ham age, jang. O, ei mile bora thik guri dibatte more dak gocche. Ami tore no hong ne. Tottun bej dol mile lagibo. Te sir more ejon degong. Tui do ei pura korai ore Hindi naiga. Siyan o bej oi si sir. Mui jiyan sotte siyan honge. Te sir, tor jodi abotti no thai, mo loi relation guribi? Mui do ei hoda hede tottun sunibar sange. Te sir, tor birthday homole? Na, na, sir noi, icchettun dore Ripon da obode. Okay, sir. Ui aro sir. Sorry, Ripon da. Ei to ebo te gom lagette. Mo jibonot ejo te ekko dol pudonto phul pelung. Se phullo olode hono jon noi, ekmatro bana tui. Oi bujo. Ode, ar lajom nahi? Mo jibonot pottom relation, ar no lajem hi? Oye, paro obonge. Mor ekkana ham age ni. Te henjan, propose guri palle? Bah, no honna bai. Bole bole propose guri pacchonge, jaga de love you. Bah, mui private-ot jangor ri. Ai, a mattucche idu no siyebo gi? O, mattucche ne? Idu no ebo. Sidu siga ja poribo de. Siyan to dadare no hoj? Ebo dadare no hong, belle ele homme ai. O, o ye ai. Te ba, dada hudu ji? To dada tollai ham gotte gotte urar oye. Tui se mon di lega pora guribe de. More siyan hoi no puribo. Sa, to dada binge jai de hamot. Bille te eje goi di. Hottoman duk gorer. Totte bili nei. Muiyo bujong ba. Dadar hottoman ago jaga more lega pora sigeba. Mui dada sobonan puron guri dim ba. Ei to, ei ranje hoda hole te na. Motto gom lagede. Oi, thak ba. Mui ekko jemmoi, hakke private-o somoy aremmo. Accha Riya, ami ar hoidin he iye poille poille hoda hobong. To babare ar to dadare hoi sa, amar somporko mani paribak na no paribak? Mani palle jadi madi joro bani songsar saje. Dada mani parleyo baba mani no paribo. Baba saide more doctor baneba. Baba ekko bono dibo. Doctor banebar sale doctor obe. Ar bo gele hi de lega pora guri no pare de. Bo je jai, tui jiddur puri de sat, mui tore porim. To dadaro ekkena sore obo. Accha, mui babare ar dadare hoi sem meya. Tara judi mani paron, e majo bidire jorabo guribo. Asibo na kollar, ka dor na? Mo bandibi bu kollette. Duri ja, hoito joruri hoda ete pare. No lagibo, no durim. Toro diri or parapang, tuiyo college-ot jei pebe. Oi. tore hoyonge na, mo bade hono mililo tui miji no paribi. Tui sigun hon mililo hoda hotte? Sigun mor best friend do. Tui seni mind no gurin ne. Best friend-ottun girlfriend-ottun tui hobor pai? Tui hi more sekke babucche nahi? Ar tui mo mon hobor no pai? Mui sedokkani no bujim. Tui mo lok gome thebar sele thej, ar thebar no sele tui more break up de. Oi, thik age. Sorry. Ar hono milelo hoda no hom mui. Ar tuiyo call dile phone receive guribi. Are baba, mui sob somoi busy thang. Ar se busy somoyot tui more call dile mui hene call receive gurim? Tui agottun bahut bodoli jeyocchoi. Tui agendi more tini ekbar ole call didi. Ebara ek sapta poreyo ekko call nei. Ar mui call dile te. Ar mui tore no hong mui busy thang. Aye to hi ham gorocchi? Besi jacchi? Ja ham tar thai. Oye di mane gorode. Tui do hobor pas. Mui tore no degile ekdin oi no parong. Sob somoi college-ot ebar mi ekkan hoda noi. Manjir thek bedek thai. Oye thik age. College-ot ene parliyo. Mora miss call di. Accha, oi jei sare. Bijoy da helle college-ot jeyocche nahi? Obe. Mui de helle college-ot no jang de. Porikke routine-an don nahi? A don do. More ekka routine-an dibi ni. Oi, thik age, mui tore bele Facebook-ot pari dim. Hello, hudu tui? A hudu? Odo jaga da. Sadu hokke ebe de? Bacche thak, ejongo. Oi ai, mui bacche agong. Bah, bah, Bijoy babu, bah. Tui onno mile loi relation guribe de, tui ete more mije sobon degi. Hi, mui to hoda hissu buji no parong. Buji no parotte? Te ibe honno sale? Ibe olode mo best friend. Best friend na girlfriend ibe to? Asole Riya, tui jiyan babor siyan noi do. Ei, tui chup thak. Mui tor loi hoda no hongor, tui ju pai nang no goloi. Riya, tor hi pagole docche nahi? More pagole no dore, tore docche de pagole. Please Riya, tui ekka buji lagos na. To sanye mittebadi beiman protarok mui jibonot no degilung. Molloi mije prem gurinei tui do bor bor sobon degeyoi. Bana do tugune nobo, more hobatte sujog de na. Mui hono hoda no sunim ar, ejjettun duri tolloi mor break up. Break up hi edo sosta nahi? Break up hole break up oide. Tui mo aja sari de, muiyo to aja sari dilung. Dorkar nei to sanye pollo hoda hoba. Sun, tui more break up dileyo, mui tore break up di nw parim. Tollai mo mono dorja ajibon hulo ragei dim. Sorry Bijoy da, mollai toma dol relation break up olo. More hema guri di. Na Sonda, tui hissu mone no gori. Ajkal dinot mileune aniyo dibe tinno relationship-ot than. Mottun bajukko unnoto piyeni more ladi mari fele dije diya. Jai hok, suge thokkoi. Ba, o ba, ibe honna ecche sai de. Ba, ibe mo private-ot mattucche. Ja, ja, Ittun ja. Mo sogo samnettun ja. Mui tomare dei no parongor. Iyen lega porotte, ibe do to babottun oi jet. Ba, tui je hobe ho, mui Ripon dare sang. Tare no pele mo jibonano rage dung no. Na, na, mui mani no parongor. Tui jinye tare lobegoi, mui sinye ei pittimit no them. Bana to hoda hole no obo do ba, moro bujibar boyos oye. Na, na, mui mani no parong. Dorkar ole tore hutting attang guri pani baje dimboi. Tuo tallai mui bono dim. Thik age sale, muiyo sang, honna more atka. Asole Riya, tui jana por por mo monan hi oye hijeni? Ekku hi guri? Eh, tui honna? Ai mo girlfriend-o adot dorottun. Tui ekku nuo bag kini pei more sali didi ayo. Bah, bah, bah. Ta acting an bari dol. Ta dokko dole sajiyo. Riya, ai be honna e tore sanni adot dorelle? Pagol sagol de, pagol sagol. Mui iyanni pagol sagol deleyo mor jatra harap oi. Ei pagol sagolun hene lagot pang hijeni? He, oi, mui pagol sagol. Tui more pagol baneyoj, tui more break up doj. Double marbi o tui, break up dibi o tui. Bah, hi dol acting tor. Eh, tui hi sacche? Tui hi sach? Tui se pagol sagol hoda hissu bicche no jei. Jei ami. Bijoy da aro ja sikkuri bara oye. Bejara bo Riyare ajene ekkene pagolo moto guri agede. Riya dobol marede mui age duri hobor pang. Sindi mui jale lajiyong. Riya huttun ene egoja Bijoy dare hi hi holli? Ene ene tara break up oye. Sidinne Bijoy dare je sip pucche. Mile mon debadane guri no acchi. Sade tara hon, siyottun uri tara relation gotton. Ikkuno tara horojot udilak. Dangor dangor oi puruk guri uri jelode. Mui tare hoyong, Riponyere propose guribar age Bijoyre break up dibatte. Te aro udo uri hoide mui dobol marim. Milibo ene lubi de. Tenga wala dekki do, ejene tindi mon dede. Mile ene tenga lubi. Jini heba sini ja. Se miliun tenga bole aono ujam dibak. Hali nijo bhat he poriye hoda hona obode ai. Oi, ta bhaggoan bijire sok. Amiyo hiyan jamai pei ai. Mui je anni jamai pedung sat, durim bijje da iri dimbi mora. Oye, ekkan pora chutu parapang. Riya! Ei Riya! Riya! Aji be no sune? Hi oye de? Dagile hi no sunot? To hanani medera pucche de. Ano da goj gor sunongotte. Manucchi hugur sor de hocchi. Mui tore hugur hongotte. Hi? More hugur olode? Accha, tui mo tele hai iyani hette goroj? More tenga de, more ekke mod halami. Dor, benyo e jingmo. Thank you, thank you, Riya. Thank you. Bej no hicche mo. Hale, mo tenga loi hembe, ono to babo tenga loi no hangor mui. Ah, Bhogoban, era ye bagodore siddike pagla hottulung. Sorry, mui ar no hom. Mui tale bujan hojpang. Sun, tui more break up dileyo, mui tore break up di nw pari. Tor lai mo mono dorja ajibon hulo ragei dim. Ai, Bijay none? Ode. Tai hi hobor, Bijoy? Ode, gom do. Jai hok, Ribon da. Aro lakkini bari huji oye. Tai Riya, hi jani age? Hiya? Riya gom age. Tui ejo tare hoj pai. Hoj pele hobe emmo da. Mor ekka request age, Ribon da. Hoisa? Ribon da. Riya bet ret guri jage hini mare si. Tare bet ret jage no thocche. Riya bet jol sini mare si. Tare jol no guri. Riya pet pura hini mare si. Tare pet pura no habe. Tare gumottun jage jage bhat habe. Te jor udile dare hei no pare se, tare daro habe. Please da, tui tare duk no dis. Mo hobalot nei tare pebar. Tui tale gome dale palis. Ekka ta dole no buji, ta. Te nana ekkan hoda hole, soccho guris. Oi da, thak. Mui sangor. Te piri hoda, wadda bojo sar bicche nai. Ode, gom oye. Te Riya hudu bo bojje? Ta hoda no hoj, ta hoda hole balok dur. Aye, tui no honya, mor ikko guri adoro bon, sibe amare ladi mari fele jeye. Senotte ami nang no hini. Inde tomare sej gollo, aro Bijoy dare sej gollo. Banno ekkene Bijoye palot guri age. Bad de, bad de, ta hoda. Sibe ama bon, mojje gurinei sar gocche ami tar. Oye. Ai penan hi olo ar? Ai penan thik no ole do aro ama ibe ole jol guribogi. Wadda abejot kolli guribo de ai aro. Iyani o adda office nahi? Ama ghoro penani hi oye hijeni ekkano no sole. Ekka sei dile gom obo. Oi, jadi bade de. Giroi! O Giroi! Sibu honna? O, mui wadda office-o manuj. Ai, ai, bidire bocchi. Dada, baba hejan age? Thik moto daru han na no han? Hoidin olo babare sip porette, baba more bejar guri age nahi? Baba more hottoman bejar guri age. Ibe honna? Atto hon morotto hoda hor? Ibe. Chup! Tui ekdom no dibi. Jane mare felem. More sinoi? Huh? Ei, akkol lottu Bijoyore breakup gocchi. Iyo, tui hakke? Oi, dada, tui tare hissu no hoja. Tui do mo no ai, te do mo ti, te duniya songsaro hoborani hissu no pai. Bon, tui de tele no bajibi, jei mo loge, mui tore sara jonom pale. Ja, suder je, hudu jabe ja. Mui hono toloi songsar no gurim ar. Toloi songsar gorana mane, hala jang goro jattoi songsar gorana. Oi bon, tui no ani, jugula oja. Iyan je omanuccho songsar gurinei lam nei. Dada, ikko mui jodi gorot jang, baba more gorot no tulibo. Te mui ikko hudu jem? Baba nei do. A baba hudu jeyede? Tui boi janar sate sate. Ba, ama Riya bele thamai tecche lode jiyegoi. Ba. Baba, tui more hema guri di. Tui more ei jamei botte bou no dor. Mui ullo guri boichung. To muan ekkao no degilung. Oi, no hani bon, je. Na dada, mui no jem, tui ja. Baba hoi je, more honodin gorot no tulibo ar. Baba hoyede mo horona jedok bilon thai, sedok din gorot no tulim hoyede. Ikko do baba nei, ikko no do je parini. Thak dada, sala mui ekka duk pang. Riya, o Riya. Hi dada? Mui ward office-ot jangor, ekka thugi thagi ham age, pire dole redong parapang. Au iya. Sun, hi bana din nubo goro bidire hona boi thai. Sare hene ekka beren na. Ode dada. Bijoy da, tui do agottun bohut bodole jeyoccho. To husband-o manuccho jiyegoi, te hi oye? Tor gom lagette, ja hiyet pore te te hobor pai. Ta poranan hi gore? Nijo hojpana manuchchore onno haro adot turi degano hottoman hotto. Se sikken situation pocche, te do hobor pai. Tor ei pittimit ta bade onyo mile nei ara. Jodi jibonot hono ekkan jinis gom lage, sare bana sebede, hintu onyo pit. Karon hojpana sej oi, hintu sana honodin thum noi. Siyan do oi, se bidi jiye hoda bad de da. Ekdin je tore idot tuli pebo. Hali sun, hissu hojpana nam nei. Pase bekkune than, odoso nijor nei, hiyojon nei. Oye tumi thago, mui ekkena gai gai hebar sang. Riya, ai tui idu? Mui pittimit bek dure miye thum guri lami ecchu. Ar honodin phiri no jema. Ejo na goj. Mui gom agong. Hali, mo monan do muri jeyegoi. Biju dokken mor ekkan daru dorkar. Tui pijor gocchoj. Tui hejan agoj? Oi, mui gom agong. Mor ekkan jingani elo, se jinganianot tolloi mor dega oye. Mui mone gocchong, mui ekkan dol jingani peyong. Sekke do buji pacchonge, hojpana hare hoi. Monor suk hare hoi, baji thana hare hoi, hintu mui degonge se sukko, je sukko loi bekkunore dege. Hali se sukko more no dege. Duniyot jedokkani bul age, bek bulani mo. Bulor suru age, hintu ses nei. Jibonot mui no sineyo balokkani piyong. No bange bana, mui jiyan song siyan. Mui jare hoj piyong, te ar mo hojpana buji no pare. Hintu mo bulani te sob somoi buji pacche. Bej hoda joma ole manuj buk oi jando. Haron hoda bej ole ar harore bujibar no tai ar. Sei otit bad de, Riya. Ekkunu hi guribe ho, Riya? Jibonot bohut agatte somoi par gocchong. Tobe ekkunu mui je somoyan par gorongor, siyan mui jibonot kolpona guri nw parong. Jibonan ettoman mon miye duye sara obode, mui jibonot kolpona guri nw parong. Maje maje nijo bhaggoan ninei hub habellecchang. Jibonan do eyanni obar hoda no elo. Te ikkunu decision hi loyoj? Hobalot ja thebo, hobalo ugure sari donge ai. Hijeni te hi guribo? Tui do ar nik guri patte no. Ettoman jingani guri pele de. Mile ek phul gele gelo. Jedarani honna ba pette bo. Tor jodi abotti no thole, mui aro agor location-ot ebar sang. Hono abotti age? Otide bul ham gocchong. Sang babi sa poribo. Tui odittan nine no babis na? Odit harotte pon noi. Se odittani buli jeni nuo sogon degena gom oi. Oi, siyan obo.